ila hadrati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Syekh Hamid Suja wa Syekh Ibrahim bin Syekh Muhammad wa ila hadrati masyayina Syekh Karim Syekh Maridana Syekh Muhammad Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Wa tasbihu lan maca tasbih fir ruku'i ing dalem ruku'. Wa adnal kamali utawi luwe andhap-andhape sempurna fit tasbihi ing dalem tasbih iku subhana rabbiyal azimi maca subhana rabbiyal azimi salasan kelawan kaping 3. Wa tasbihu lan maca tasbih fis sujudi ing dalam sujud. Wa adnal kamali utawi luweh andhap-andhape sempurna fi ing dalam tasbih fis sujud iku subhana rabbiyal a'la, ucapan subhana rabbiyal a'la salasan kelawan kaping 3. Wal akmalu utawi kang luwih sempurna fi tasbihir ruku'i dalam tasbih ruku' wa sujudi lan sujud iku masyhurun kang terkenal, kang masyhur. Termasuk sunnah hayat adalah membaca tasbih di dalam ruku'. Minimal membaca subhana rabbiyal azim 3 kali. Niku minimal ukuran sempurna. Juga membaca tasbih di dalam sujud minimal untuk ukuran kesempurnaannya membaca subhana rabbiyal a'la 3 kali. Membaca tasbih dalam rukuk dan sujud niki itu merupakan sunnah hayat. Akan tetapi kalau ada orang sholat kok selalu meninggalkan bacaan tasbih dalam ruku' dan sujud, maka dia tidak boleh menjadi saksi. Jadi gugur hak persaksiannya. Meskipun bukan fasik, tapi dengan sebab dia tidak pernah membaca tasbih ketika ruku' dan sujud, niku ketika nanti ada akad nikah misal, dia tidak boleh menjadi saksi. Apalagi yang tidak sholat. Kalau tidak sholat 1 kali langsung fasik kalau dia tidak taubat. Maksimal 11 kali. Jadi minimal kesempurnaannya itu 3 kali. Kalau mau maksimal niku 11 kali. Wawat ulyada ini lan delehake tangan loro alal fakhidzaini ing atase pupu loro fil julusi ing dalam lungguh lit tasyahudi tertentu tasyahud al awali kang awal wal akhiri lan kang akhir. Ya besutu halim beber sapa wong al yada ing tangan al yusra kang kiwa bihaitsu tusamitu kelawan sekirane manceri
apa ru'usuha pira-pira pucuke al yadul yusra, pira-pira pucuke al yadul yusra manseri arubata ing dengkul. Waya qabidu lan gegem sapa wong al yada ing tangan al yumna kang tengen, ai asabi'aha tegese pira-pira drijine al yadul yumna illal musabbihata kejaba driji penuding minal yumna saking kang tengen. Fala yaqbiduha mongko ora gegem sapa wong ha ing musabbihah. Fa innahu mongko setuhune wong iku yushiru awah isyarah sapa wong biha kelawan musabbihah rafi'an hale wong kang ngangkat laha maring musabbihah hala kaunihi ing dalam tingkah anane wong iku mutasyahidan wong kang maca tasyahud. Padhalika utai mengkon-mengkono yushiru biha, padhalika utai mengkono-mengkono yushiru biha iku inda qaulihi ing dalam nalikane ucapane wong illallahu rupane dawuh illallah. Wala yuharrikuha lan ora ngobah-ngobahake sapa wong ha ing musabbihah, lan ora ngobah-ngobahake sapa wong ha ing musabbihah. Fa in harrakaha mongko lamun ngobah-ngobahake sapa wong ha ing musabbihah kuriha mongko den makruhake apa tahrik. Harraka yuharriku tahrikan, makruh tapi wala tabtulu lan ora batal apa sholatuhu sholate wong fil asohi ing dalam wajah asoh. Kemudian kesunahan hayat berikutnya adalah meletakkan kedua tangan di atas kedua paha ketika duduk, baik duduk tahiyat awal maupun duduk tahiyat akhir, dengan cara tangan kiri dibuka, ya. Dibuka, kemudian ujung dari tangan kiri, ujung jari tangan kiri sejajar dengan lutut. Jadi telapak tangannya di paha, kemudian ujung tangan kiri sejajar dengan lutut. Kemudian untuk tangan kanannya digenggamkan, menggenggam selain jari telunjuk. Untuk jari telunjuk niku tidak ikut digenggamkan, tidak ikut dirapatkan, karena nanti jari telunjuk itu diangkat ketika sampai hamzahnya lafadz illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Lah caranya untuk meletakkan tangan kanan dan kiri semuanya dibuka semuanya terlebih dahulu. Jadi tangan kanan tidak langsung digenggamkan. Tangan kanan diletakkan di paha dalam keadaan terbuka. Cara anu yapsutu dibeber wau, dibuka. Kemudian setelah dibuka baru digenggamkan selain jari telunjuk. Lah, jari telunjuk, antara jari telunjuk dengan jempol niku dirapatkan. Untuk cara yang terbaik antara ujung jari telunjuk dengan ujung jempol niku saling dipertemukan. Jadi untuk yang 3 jari niku digenggamkan, lah jari telunjuknya niku ditempelkan pada ujung jempol. Niku cara yang paling asoh.
Nah nanti ketika sampai lafadz illallah, hamzahnya asyhadu alla ilaha illallah diangkat. Jadi mulainya mengangkat jari telunjuk itu bersamaan dengan mengucapkan hamzahnya lafadz illallah. Lah jari telunjuk ini diangkat sampai kapan? Sampai kalau tahiyat awal berarti sampai dia berdiri untuk rakaat ketiga. Kalau tahiyat akhir dia diangkat sampai salam. Dan sunnahnya untuk mazhab Syafi'i yang muktamad, sunnahnya jari telunjuknya tidak digerak-gerakkan. Tidak digerak-gerakkan, meskipun ada juga hadis, sama-sama ada hadisnya. Ada hadis yang meriwayatkan digerak-gerakkan, ada hadis yang meriwayatkan tidak digerak-gerakkan. Nah, mazhab Syafi'i lebih memilih yang riwayat tidak digerak-gerakkan karena itu lebih pantas dengan keadaan sholat. Lah kalau jari telunjuknya digerak-gerakkan, maka selama yang bergerak hanya jari telunjuknya, artinya telapak tangannya tidak ikut bergerak, maka hukumnya hanya makruh, tidak membatalkan sholat. Tapi kalau sampai telapaknya ikut bergerak, maka sholatnya ikut batal ketika gerakannya 3 kali ke atas. Dan nanti kalau mengangkat jari telunjuk, niku ujungnya agak dibengkokkan sedikit, agak ditundukkan supaya ujung jari telunjuk menghadap kiblat. Jadi tidak lurus ke atas, tapi ada ujungnya agak dibengkokkan mengarah ke kiblat. Wal iftirasu lan lungguh iftiras fi jami'il jalasati dalam sekabehane pira-pira lungguh al waqiati kang tumiba fi sholati ing dalem salat kajulusil istirahati yaiku kaya lungguh istirahat, wal julusi lan lungguh baina sajdataini ing dalam antarane sujud loro, wa julusi tasyahudi lan lungguh tasyahud al awali kang awal. Wal iftiras utawi lungguh iftiras iku ayyajlisa yen to lungguh sapa asyakhsu awa-awaan ala ka'bil yusra ing atase tungkae sikil kiwa jailan hale wong kang ndadekake zuhraha ing gegere yusra lil ardi maring bumi, wayan sibalan jejekake sapa syakhs qadamahu ing delamaane syakhs al yumna kang tengen, waya doa lan deleh sapa syakhs bil ardi kelawan bumi atrafa asabi'iha ing pira-pira pucuke pira-pira drijine yumna li jihatil kiblati maring arah kiblat. Kesunahan berikutnya yaitu duduk dengan cara iftiros. Duduk dengan cara iftiros niki disunahkan untuk semua duduk yang tidak beriring-iringan dengan salam. Artinya dia disunahkan untuk duduk apapun selain duduk yang beriring-iringan dengan salam. Contohnya seperti duduk istirahat. Hukumnya duduk istirahat itu sunnah. Jadi kalau kita sholat, misal sholat 4 rakaat, sholat zuhur, maka rakaat kedua, rakaat pertama setelah sujud kedua dari rakaat pertama sebelum berdiri kita sunnah untuk duduk sebentar. Jadi tidak langsung berdiri dari sujud langsung berdiri niku mboten, tapi sunnahnya setelah sujud kedua duduk sebentar baru berdiri untuk rakaat kedua. Rakaat ketiga ngoten. Atau duduk di antara dua sujud.
niku sunnahnya nggih dengan cara iftiros, atau duduk untuk tahiyat awal niku nggih sunnahnya dengan cara iftiros, atau bahkan duduk untuk tahiyat akhir tapi tidak beriring-iringan dengan salam. Misal dia mau sujud sahwi, maka meskipun itu duduk tahiyat akhir, tapi karena duduknya tidak beriring-iringan dengan salam, dipisah dengan sujud sahwi tadi, maka duduknya tetap sunnah iftiros. Nah baru nanti setelah sujud sahwi, baru sunnah duduk tawaruk, terus salam. Nah cara duduk iftiros itu adalah duduk pada mata kaki kiri, ayat lisa syahsuala ka'bil yusra, duduk pada mata kaki kiri dengan menegakkan telapak kaki kanan serta meletakkan ujung jari kaki kanan di bumi dengan menghadap kiblat. Niku cara duduk iftiros. Wa tawarruku lan lungguh tawarruk. Fil jalsati ing dalam lungguh al akhirati kang akhir. Min jalasati sholati saking pira-pira lungguhe salat. Wa iya utawi tawaruk iku julu sutasyahudi lungguhe tasyahud al akhiri kang akhir. Kemudian cara duduk yang kedua adalah dengan cara tawaruk. Tawaruk ini duduk terakhir dari duduk-duduk yang ada dalam sholat, yaitu duduk tahiyat akhir. Cuman dengan catatan tahiyat akhir yang beriring-iringan dengan salam. Niku sunnah dengan cara tawaruk. Kalau tahiyat akhirnya tidak beriring-iringan dengan salam, semisal tadi dipisah dengan sujud sahwi, maka duduk tahiyat akhirnya sunnahnya dengan iftiros. Wa tawaruku utawi lungguh tawaruk iku mithlul iftirosi madani lungguh iftiros. Illa annal musalliya kejaba setuhune wong kang salat iku yukhriju ngetokake sapa musolli yasarahu ing sikil kiwane musolli ala hayatiha ing atase tingkae jalsah fil iftirasi ing dalem lungguh iftiros. Ngetokake mau min jihati yaminihi saking arah tengene musolli. Wayul siqa lan nemokake sapa musolli warikahu ing bokonge musolli bil ardi kelawan bumi. Caranya duduk tawaruk niku nggih sebagaimana duduk iftiros, hanya saja dengan mengeluarkan kaki kiri melintang di bawah kaki kanan dan meletakkan pantatnya di bumi. Niku bedane. Mengeluarkan kaki kiri melintang di bawah kaki kanan, kemudian pantatnya diletakkan di bumi. Amal masbuku anapun utawi makmum masbuk wasahi lan wong kang arep sujud sahwi iku fayaftarishani mongko lungguh iftiros karone wala yatawarrokani lan ora lungguh tawaruk karone. Untuk makmum masbuk dan orang yang mau sujud sahwi ketika tahiyat akhir, dia sunnahnya tetap duduk iftiros, tidak sunnah duduk tawaruk. Wa taslimatu lan uluk salam atsaniyatu kang kaping pindho. Amal ula anapun utawi salam kang kawitan iku fasabaqo mongko wis dhisik ta wis dingin apa annaha setuhune ula
iku min arkanis sholati, setengah saking piro-piro rukune sholat. Sunnah hayat yang terakhir adalah uluk salam yang kedua. Ini kemarin sampun dijelaskan, kesunahan salam yang kedua ini selama dia tidak mengalami hal yang membatalkan sholat. Kalau dia mengalami hal yang membatalkan sholat, maka salam yang kedua menjadi haram dilakukan. Untuk salam yang pertama, itu termasuk rukun sholat. Jadi niki ada keterangan tambahan, termasuk yang disunahkan adalah setelah kita membaca tasyahud dan sholawat, kita disunahkan untuk membaca doa ta'awud, minta perlindungan dari 4 hal. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Termasuk malih kesunahannya setelah membaca doa itu juga dianjurkan berdoa dengan doa yang lain, karena termasuk doa yang mustajab adalah doa yang dipanjatkan setelah tahiyat akhir. Tambahan yang ketiga, setelah sholat fardu disunnahkan untuk duduk sebentar membaca zikir dan berdoa. Karena kalau orang niku setelah sholat langsung pergi tanpa zikir, tanpa doa, niku dianggap jafwah, menentang atau jafwah niku wangkot terhadap Tuhan. Alasan yang lain, karena termasuk waktu mustajab adalah doa yang dipanjatkan setelah sholat fardu. Jadi kita banyak berdoa atau banyak mengamini doa yang dibaca setelah sholat fardu. Faslun utawi iki ku fasal fi umurin ing dalam pira-pira perkara tukhalifu kang bedani fiha ing dalam umur sapa almar'atu wong wadon ar-rajula ing wong lanang fi sholati ing dalam sholat. Hal-hal yang terjadi perbedaan antara wanita dan laki-laki di dalam sholat. Wa dzakarolan nuturake sin al-musannifu musannif dalika mengono umur fi qaulihi dalam dawuh musannif rupane dawuh wal mar'atu, dawuh wal mar'atu. Wal mar'atu utawi wong wadon iku tu khalifu bedani sapa mar'ah ar-rajula ing wong lanang fi khamsata asya'a fi khamsati asya'a dalam 5 pira-pira suwiji-wiji. Ada 5 perbedaan cara sholat antara laki-laki dan perempuan. Farajulu mongko utawi wong lanang iku yujafi benggangake sapa rajul. Maksude ayar fa'u tegese ngangkat sapa rajul mirfaqaihi ing sikut lorone rajul an jambaihi saking lambung lorone rajul. Wa yuqilu lan benggangake sapa rajul ayar fa'u tegese ngangkat sapa rajul batnahu ing wetenge rajul an fakhidaihi saking pupu lorone rajul. Fir ruku'i ing dalem rukuk wasujudi lan sujud. Niku pertama. Waya jaru lan banterake sapa rajul fi maudhil jahri ing dalem panggonane banter. Wa taqaddama lan wis dadi dhisik apa bayanuhu penjelasane jahar fi maudhihi ing dalem panggonane jahar. Yang ketiga wa idza naba lan ing dalem nalikane ngenani hu ing rajul ai asaba tegese ngenani hu ing rajul apa syai'un suwiji-wiji fi sholati ing dalem salat sabbaha mongko maca tasbih sapa rajul fayaqulu mongko ngucap sapa rajul subhanallah ing ucapan subhanallah
Biqasdi dzikri kelawan tujuan zikir. Fakot mangko bloko. Au ma'al iklami utawa ing dalem sartane aweh weruh. Au atlaqo utawa mutlakake lam tabtul mangko ora batal apa salatuhu salate rajul. Awil iklami utawa merohake fakot mangko bloko batolat mangko batal apa salat. Wa auratur rajuli utawi aurate wong lanang iku ma anggota baina suratihi kang ing dalem antarane udele rajul wa rukbatihi lan dengkule rajul. Amma humana pun utawi surah warubah iku falaisa mongko ora ana apa surah warubah ora ana iku minal aurati saking aurat. Fala malan ora anggota fauqahuma kang sak ndure surah warubah, sak ndure utawa sak liyane surah warubah. Dadi fauqa bi makna ghairu. Bon, di antara ada 5 perbedaan, ada 5 perbedaan antara laki-laki dan perempuan. Bahas laki-laki dulu. Kalau seorang laki-laki ketika sholat, niku saat rukuk dan sujud, niku kedua siku harus diangkat dari kedua lambung. Jadi sikunya tidak menempel pada kedua lambungnya. Dan juga perutnya juga diangkat dari kedua pahanya. Niku laki-laki, jadi ben ketok gagah, ben ketok tegas. Yang kedua, laki-laki sunnah membaca keras pada tempat-tempat yang memang sunnah membaca keras. Kemarin sudah dijelaskan. Yang ketiga, ketika mengalami sesuatu di dalam sholatnya, misal imamnya, seorang imam mengalami kesalahan atau lupa bacaan, niku cara mengingatkan kalau laki-laki dengan membaca subhanallah. Nah, membaca subhanallah niki baik hanya niat zikir saja atau niat zikir plus memberitahu kesalahan imam, niki tidak masalah. Atau dia tidak niat apa-apa, pokok membaca subhanallah, memutlakan, tidak tertentu membaca zikir, juga tidak tertentu memberitahu, niku sholatnya tidak batal. Kalau niatnya membaca subhanallah kok hanya memberitahu kesalahan imam, maka itu bisa membatalkan. Tapi ini pendapat lemah, ya. Pendapat lemah. Kalau yang muktamad, pendapat yang kuat, kalau dia membaca subhanallah tidak niat apa-apa, dimutlakan, maka niki bisa membatalkan sholat. Ya. Jadi yang tidak membatalkan sholat, kalau menurut pendapat muktamad, niku 1, hanya niat zikir saja. 2, niat zikir bersamaan niat memberitahu. Kalau dia tidak niat apa-apa memutlakan, atau bahkan dia hanya niat memberitahu saja, maka kedua-duanya membatalkan. Ini menurut pendapat yang muktamad. Terus yang berikutnya, perbedaan laki-laki dan wanita niku tentang aurat. Auratnya laki-laki ketika sholat niku anggota antara pusar dan lutut. Antaranya yang menjadi aurat. Berarti kalau pusar dan lututnya tidak termasuk aurat. Meskipun nanti ada sebagian pusar dan sebagian lutut yang wajib ditutup sebagai bentuk meyakinkan tertutupnya antara surah dan rukbah. Wala ma fauqaha dan wala ma fauqahuma, juga selain surah wa rukbah untuk laki-laki bukan merupakan aurat.
Wal mar'atu utawi wong wadon jadi sebenarnya antara laki-laki dan perempuan niku selain dalam sholat juga ada perbedaan dalam puasa misalnya. Contohnya kalau laki-laki itu selamanya wajib puasa, tapi kalau orang perempuan ada kondisi yang dia tidak boleh puasa, yaitu dalam keadaan haid maupun dalam keadaan nifas. Termasuk dalam haji dia punya perbedaan. Kalau perempuan ketika haji niku wajib menutup kepala dan membuka wajah. Kalau laki-laki ketika ihram haji atau umroh dia tidak boleh menutup kepala. Itu diantara perbedaan-perbedaan niku wau. Jadi ada 5 nggih. Yang pertama niku cara menghitung 5. Ini kan ada yang menghitung 5, ada yang menghitung 4. Jadi yang pertama itu antara siku dan lambung diangkat. Yang kedua antara perut dan kedua paha diangkat. Terus membaca keras. Yang ketiga, yang keempat mengingatkan dengan cara membaca tasbih. Yang kelima tentang aurat. Dawal mar'atu iku tukhalifu nulayani to bedani sapa mar'ah arajula ing wong lanang fil khamsati dalam 5 al-madhkurati kang wis den tutur. Bagaimana bedanya? Fa innaha wal mar'atu wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.